Dechreuodd y berthynas fel stori hyd a lledrith, yn dyner iawn, llawer o anrhegion ac roedd mor rhamantus tuag ataf. 6 mis yn ddiweddarach y dechreuodd y trais, a bu'n rhaid I mi aros adref I guddio'r cleisiau. Yna roedd yn mynnu fy mod yn aros adref gydag ef, a rhoddais y gorau I ymweld â ffrindiau ac aelodau o'r teulu. Byddai'n tecstio ac yn ffonio I weld lle roeddwn ni, gan mynnu gwybod sut roeddwn ni'n dod ymlaen yn y gwaith. Roedd yn edrych ar y ffôn trwy'r amser a dileu fy nghyfrifon cyfryngau cymdeithasol. Yna dechreuodd cymryd nodyn o'r nifer o filltiroedd a oedd ar y car. Roedd yn edrych ar beth roeddwn ni'n ei rhoi yn y peiriant golchi ac yn mynd trwy fy nillad budur a'r dillad gwely. Roedd yn cymryd nodyn o lleoliadau seddi'r car yn astudio'r baw ar y mat ar y stepen drws ac yn cadw cyfrif ar yr arian roeddwn yn ei wario, gyda phwy roeddwn ni wedi bod yn siarad â nhw ac yn y blaen. Roedd byth a hefyd yn galw fi yn y gwaith, yn ceisio rheoli fy arian, fy ngherdyn debyd am cerdyn credyd. Dechreuodd wneud sylwadau am fy nghorff a'r ffordd roeddwn ni'n ei edrych. Yna dechreuodd y trais gynyddu, gan gynnwys defnyddio cyllell, bat basbel, fy nhagu, cerdded arnaf, fy nghymu lan am cloi yn y tŷ bach, taflu pethau ataf a thorri pethau, bygythiadau y byddai'n fy llaf I am ci anwes, ac fel y byddai'n cyflawni hyn ac yn y blaen. Bygythiadau treisgar oedd y gweithaf, yn waith na'r trais ei hun, a daeth yr ymddygiad ymosodol a threisgar hyn yn rhywbeth dyddiol ac yn rheolaidd, a bob tro heb reswm. Doeddwn ni ddim yn gallu gweld unrhyw ffordd allan, a cheisiais fy llaf fy hun, gan gredu nad oedd unrhyw ffordd arall I ddianc o'r sefyllfa hon. Yr ysbyty oedd fy achubiaeth, ac fe wnaethon nhw roi fi mewn cysylltiad â gwasanaeth Cam-drin Domestig ar gyfer dioddefwyr Cam-drin LHDT+, a oedd yn rhoi cefnogaeth a lle diogel I gael cwnsela. Roeddwn ni'n meddwl bod ein perthynas yn berthynas gariadus, ond rydw I nawr yn gweld mae'r 6 mis cyntaf oedd yr amser pan wnaeth ef yn hynny mewn i'r rhwyd wrth i'r rheolaeth trwy orfodaeth ddechrau, a ches I trwy cwnsela weld nad fy mai oedd hyn. Rwy'n ddyn annibynnol proffesiynol a swydd lawn amser, ac roedd cael mynediad i'r gwasanaethau LHDT+ yn anodd iawn, ac roedd yn rheolaeth ar ffordd roedd fy mhartner yn cadw golwg arnaf trwy'r amser yn gwneud hi'n anos. Ond roeddwn ni'n gwybod bod angen I mi ddeall beth oedd yn digwydd I mi a dianc. Os dywedaf, yn sicr bydd y tywyllwch yn fy nghuddio a'r nos yn cau amdanaf. Eto nid yw tywyllwch yn dywyllwch I ti, a mae'r nos yn goleio fel dydd, a'r un yw tywyllwch a goleini. Syrthiodd Charles mewn cariad a'r holl obeithion ar gyfer y dyfodol sy'n dod gyda chariad newydd. Roedd yn ymddiried ynddo, gwnaeth newidiadau yn ei fywyd ac addasiadau mwyn iddyn nhw fod yn hapus gyda'i gilydd. Ond bradychwyd yr ymddiriedaeth honno. Defnyddiodd y rhamant a'r anrhegion at ddibynion o'i reoli a'i amddifadu o'i hannibyniaeth. Unwaith yr oedd wedi meithrin y berthynas yn llwyddiannus, daeth ei wir bwrpas i'r amlwg. Erbyn hyn roedd yn gallu gwneud unrhyw beth a fynna I Charles. Roedd bellach yn ei reoli'n gyfan gwbl. Wedi ei ynysu o'i ffrindiau a'i hylodau o'i deulu, a theimlodd Charles yr unig ffordd allan oedd marwolaeth. Diolch I Dduw am ddoethineb y gweithwyr proffesiynol yn yr ysbyty. Roedden nhw'n gallu gweld beth oedd yn digwydd ac yn gallu pwyntio Charles yn y cyfeiriad cywir. Cafodd ei gyfeirio i'r gwasanaeth Cam-drin Domestig yn arbennig ar gyfer unigolion LHDT+. Roedd hwn yn lle ble cafodd ei ddeall a'i gefnogi. Derbyniodd noddfa
a'i adfer yw lawn ddynoliaeth. Dduw tosturiol, helpa ni fod yn oleuni yn y tywyllwch i'r rhai sy'n teimlo nad oes unrhyw ffordd allan o'i sefyllfa dreisgar maen nhw ynddi. Helpa ni ddwy'n goleuni gwybodaeth sy'n dangos y ffordd allan o'r tywyllwch i ddoleuni gogoneddus. Amen.